Hi guys, it's Summer Vita here. Anthu ochuluka mu siku lalero pa 24 September mchaka cha 2024 akutuluka ku peji ya Danlu. Amalawi ambiri ali busy kutuluka ku peji ya Danlu ndipo anthu ochuluka atuluka ku peji ya Danlu. Ndingokupasani summarize yotere. Pa nthawi imene Danlu Fani analengeza kuti akufuna kutulutsa nyimbo yoyamikira MCP, nyimbo yochemerera Lazarus Chakwera, anagena ma followers opitirira 15,000. Kutheka kuti awa anali anthu osapotera chipani cha MCP amene anali osangalala kwambiri ndi zimene Danlu Fani akufuna kupanga atajoyina chipani chawo. Anthu ochuluka ambiri anangokhala kukamwa kakasi nkumangodikirira kuti kubalanji zikugwanji komanso zinthu zikhala motani kufikira loweruka masana kufikira loweruka nthawi imene chamma past 10 mmene anatulutsa nyimbo yake imeneyi imene amati Chakwera. Anthu ambiri ananyinyirika koma anthu ochuluka makamaka osatira chipani chimenechi cha MCP anasangalala kwambiri kuti zinthu apopo ndi kuti zili bwino, Danlu Fani wajoyina chilichonse chikhala mchimake. Atangotulutsa nyimbo imeneyi analuza ma followers opitirira 4,000 mwakanthawi kamodzi, komabe chifukwa cha 15,000 followers ija sinaoneke ngati pali impact kwambiri. Kenaka atayenda msonkhano umene unakachitika ku Mzimba, anthu ambiri ananyinyirika pamene Danlu Fani anali kuvina nyimbo imeneyi pa nsanja. Anthu ochuluka sanakondwere nawo kwambiri, mwina makamaka anthu amene amasapota chipani cha UDF komanso DPP amene anamujoyina padzana, ndipo analuzanso ma followers opitirira 3,000 mwaka nthawi kamodzi. Koma musiku la lero pa 24 Danlu Fani wachoka pokhala ndi 425,000 followers pa 21 kufikira lero pa 24 ali ndi 410. That means kuti waluza almost 15,000 ma followers amene ankamuchita follow. Panopa amalawi adakamusikabe masamba mchezo muli nkhani makamaka pa Facebook mapeji osiyanasiyana muli nkhani anthu ambiri akuzifunsafunso lakuti what went wrong with Dani. Tilankhule kuti kusankha kuti ineyo ndifuna ndisapotire chipani chakuti ndi tchimo. Tiyankhule kuti ineyo ndifuna ndizisapota chipani A kusiyana ndi chipani B, ndiye kuti munthu walakwa. Anthu ambiri sakugwirizana ndi Danlu Fani. Nyimbo yake ya Chakwera yakwanisa 1 million views pa Facebook in just 3 days, zinthu zimene sizinachitikepo kwa iyeyo Danlu Fani. Komabe anthu ambiri sakukhutitsidwa nazo. Pali mphekesera yokuti mkuluyu anapasidwa ndalama yokwana 50 million. Now funso ndilakuti mwina munakakhala inuyo 50 million munakayilandira kapena ayi. Anthu ambiri akhonza kusankha mosiyana ndi zimene anthu ambiri akhonza kuyembekezera, komabe Danlu Fani anapita kumeneko ku MCP. Tingokumbusana kuti mchaka cha 2020 zinthu zitafika povuta, Danlu Fani anayimba nyimbo yake imene amati tulani pansi udindo, imene ndithu anayikamo speech imene analankhula Lazarus Chakwera, imene ankauza amalawi kuti ineyo ndikazalowa mu ofesi ngati pazaduse 2 years zinthu zisakulongosoka ndizatula pansi udindo. Danlu Fani ankamukumbutsa mkulu ameneyo kuti atule pansi udindo. Mwatilephera inuyo, takanika nanu, sitikuzanso kuti zinthu tingapange motani kuti zinthu chilichonse chitheke. Koma Danlu Fani musiku la lero akuti ayi sakuchoka Chakwera, boma ndi lomweli. Koma dikirani, pali chinthu chimodzi chimene chimachitika I think m'maganizo mwanga. Mu nthawi iliyonse imene Danlu Fani akusapota chipanicho chimakhala chikudedwa komanso chimakhala chikupita koludza. Ngati mukukhulupirira izi, tiwuzeni maganizo anu mu comment section. Ngati mukukhulupirira zimene ndangoyankhula chakumenezi, guys please ipangeni like video hii. Ndi angati amene mudakamuchitabe follow Danlu, ndi angati amene mudakamukondabe Danlu Fani? Lolani tidziwe nawo muka comment section below. Ndikupanga video imene ndikufotokoza za mmene anthu amutulukira Danlu Fani. Video imene ibwera pasanathe 1 hour pamene ndaponya video hii. Ndiye muchite subscribe cholinga chokuti muzalandire notification. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tionane mu video yosatirayi.